Balek óiba óti. Zani fúniyóre zodi nomás no foró tóile. Ze honó maiyafuwa morotfuaye zani fúni balek ói baade 10 bosór, 5 bosór mesal, 10 bosór, 5 bosór, 2 bosór, 1 bosór somole nomás no foré, kaza goijjé. Ar moto manúic íbaye gom ói giyé, bála ói giyé, bála ói nomás de foijjé, nomás de fora cúru goijjé. Toi nomás de fora cúru goijjé, bála ói giyé hísabe. Ze nomás ín balek ónor fore zani fúni no foré, nomás ín ki kaza fora zaibo de? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tain masalar kúlasa óiye de, uggwá manúic bosór ke bosór nomás dua no foré, fisóttu buijjé, buzí baade de asé, ehón íba bála ói giyé goi, nomás dua foré. Tóile ehón báiye buzíbálla saádde, baki manda ziín nomás no foré, iínor kaza goríbar honó surot asé né? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, awwalan, nomás hoóde cis íba endilla, yáni mumin musolman olla buli óre ehtemam wala cis, beci ehtemam gora fore de, ebbar udda naga no gora fore de endilla cis. Yáni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahih hadisor mazé formar, بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله. Islamor fañssán rukun, ér bútore dui nombor rukun óilde ki nomás. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame aró hadis corifor mazé boyan formar, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Kiyamotor din ebadator intizaiyóre awwal sual goribo de nomazor mutallaka. Yáni beci muhtam biccán ekkán cis nomaz hoóde cis yián. Etolla Kuran corifor mazé ja baja, أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Nomazor mutallaka beca beci nusus ókkol wared. Etolla buliyóre murubbi ókkol nomaz hoóde cis íba cúri no fare. Bolke bas ulama ókkole hoódde ki, honikiya ek ottó nomaz, bolke jumhur ulama hoile hoó, be ettefak ulama hoile hoó, ek ottó nomaz honikiya issá gorí zani fúni no foré de buli, din Islam ottú neli zaibo goi. Ó diyanor dolil asé né? Naam. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بين الرجل والشرك والكفر ترك الصلاة. العياذ بالله يا إخوان. Musolman udda gair musolmanor dormiyanor mazé nomaz ki goré, forok gorí fele. Te etolla buli musolman hoóde cis báiye nomazor ki gorí no fare, forok gorí, torok gorí no fare. Nomaz hoóde íba cúri no fare, nomaz forai foribo. Zodi mumin óiye de, musolman óiye de. Honikiya issá gorí zani fúni nomazore torok goijjé de óile íte din Islam ottú neli zaibo goi, yián mazé tamam ahle elm ettefak. Ó amma susti gorí, goflot gorí óre, jehalatan, íte zodi nomaz no foré de óile, yián ebbere mac ke mac ók goi, hafta ke hafta ók goi, bosór ke bosór ók goi, íte tasahul gorí óre, gofloti gorí óre no foré de, en zodi ók de óile, ede ulama ókkolor mabainor mazé dui báke bák. Ek forik ulama ókkole hoódde ki, 2 din, 3 din, 4 din lagatar zodi nomaz no foré de óile, íte yá yó de, issá gorí zani fúni nomaz no foré de íbar hukumor mazé zaibo goi. Íte ene zubane no hoileyo, tar ham horóze, feile, harkat sakanate, siyak sabake, ó de issá gorí nomaz no foré de hotá en buza, etolla, ó de íba din Islam ottú neli zaibo goi hoór. Ar ek forik ulama ókkole hoódde ki, zetún foijjonto zubane ekrar fa no za, inkar fa no za, etún foijjonto íba musolmanor hukumot tákibo, kintu gunahe kobirar mazé murtakeb. Bas ke hafta ke hafta, mac ke mac nomaz no forer de na, añárar ki maincé? In jahalatan, in susti gorí, gofloti gorí no fore de. Hono nomazore inkar de en no. Ehón hotá añára eddur hotá buzí baade, báiye buzíbolla saádde. Uggwá manúic, íte bosór ke bosór nomaz no fore. Fisóttu buijjé, buzí baade íte bála ói giyé goi. Ehón ze nomaz ín fóut ói giyé goi, gofloti gorí ore susti gorí no fore de, e nomaz ínor hono hoda donor hono rasta asé né? Toi asóle hákikotor mazé din Islam hoóde cíciyan furan, noiya no. Añárattú noiya gorí hono dórmo bana no fore, noiya gorí hono córiyot bana no fore. Age óite ói aiccé ekkán cíz. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre zedún sahaba asé, tabein, tobe tabein, honikkiya nomaz fóut ói giyé goi, ínore abar koza goijjé de endilla hono sóri nos nai. Hono nos nai. Nomazor koza goijjé de yíanor. Há, albatta, bas ahale elome min babil ihtiyat. Min babil ihtiyat, ín abar bittartib, zuhur nomaz óile zuhur nomaz, asor nomaz óile asor nomaz, ín gorí dibolla buli hoiyé, kintu yían kalam morju, yían raje koul no. Kal ki zane ki hoiyé? Hulasa hotá óilde, endilla hono dolil nai, sobut nai, nomazore koza goronor, koza foronor hono sobut nai. Tóile nomaz ín giyé de ín koza zodi no gorí de óile, e surotor mazé ar ki ufai óibo? Nomaz ín giyé goi ín hono kiyamotor din saza dibo né? Íbar juwab wadeh. Allah subhanahu wa taala suratu Maryamor ek ayator mazé foriskar gorí ore de asé, Allah subhanahu wa taala formaiye. Allah subhanahu wa taala formar, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا." Ayat sorih, wadeh. Honikka cahawate nafsani, gofloti gorí, susti gorí, no buzí, nomaz no fore dóro. Íbar thíkana ki? فسوف يلقون غيا. Jahannamor endilla garar mazé félaibo de, nizottú thíkana sára, baza sára, za táke jahannamor garat. إلا من تاب. Honikka zodi toba goijjé de óile, ar zodi bála ham goijjé de óile, zendilla niki ar bái sual gorer. Íte nomaz no fore, ehón toba tilla gorí, íte tar ki ói giyé, bála ói giyé goi, bála amol gorer. To nomaz no fore de ín, inshallah maf, biiznillah. Endilla házar házar sahaba keram ókkol Rosul sallallahu alaihi wasallam dorbaror mazé Islam kobul goijjé, musolman óiye. Abba hatta Khalid ibn Walid, Saifullah lokob faiyé de no né, Khalid ibn Walid, Gozwaye Uhudor mazé kafer ókkolor fúañti accíl. Kintu Umar radiyallahu taala anhu bout zomana arsa giyé goi, kafer ókkolor ene iman no ane de. Tóile zetará iman kobul goronor sáte sáte, Islam kobul goronor sáte sáte, ítara yar agottú za guná hata goijjé bekkín maf. الإسلام يهدم ما كان قبله. Toi al Islame enhedam gorí félaibo, hótom gorí dibo, céc gorí dibo Islame. Yar agottú zin kufuri goijjé, cirki goijjé. Toi hotá óilde motamuti one zette buijjó, touba goijjó. Ze taráttu nomaz bosór ke bosór giyé goi, ítaralla bóle touba. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Allar dorbarot mazé touba goriba, inshallah, yar agottú nomaz no fore de ín, inshallah, bedine maf ói zaibo goi. Montun endilla naga no goriba, nomaz forat tákiba. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, ar uggwá ayator mazé, قل هذه سبيلي، عفوا. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah wada der, bondar somosto guná bekkín Allah maf gorí dibo, zodi one Allar dorbaror mazé ruju óiye de óile, one Allar dorbaror mazé zodi ki touba goijjé de óile, khales yani, toubatun nasuha zodi goijjé de óile, one Allar dorbaror mazé ruju óile, Allah somosto guná maf gorí dibo de yíanor wada der. Tóile etolla bóli ore khulasa hotá óilde ze nomaz ín fori no fare, ín zodi one khales touba zodi goijjé de óile, ziba toubatun nasuha, E surotor mazé incállah maf ói zaibou goi. Iín abar kaza diya no foribo, kiyólla kaza fori dibálla bóli honó nos nái etolla. Kazalla honó ki nái re, nos nái, dolil nái etolla. Acá gorí eddúr foijjonto onora sóre jo. وهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.